Hei, hei, Siim siin. Räägin teile liitmisest ja kahekohaliste arvude liitmisest, siis ta kui täpsem olla. Alustan siis sellest, kus me eelmine kord seisma jäime. Mul oli siis arvutus, võtame siin arvutuseks näiteks 4 plus 11. Me proovime oma vanade meetoditega selle ära lahendada. Kasutan teist värvi, et ilusama oleks. Nii. Üks meetodidest oli siis arvutelje meetod. Siin ilusti arvutelje joonistasin ja nüüd lisan numbrid. Alustan neljast, et neli on see väiksem number, et me joonistame selle kohe selle kollase suure punni ära joonistada, et siit alustame. Nii. Korras. Ja läheb siis loendamine. Me pidime, nagu mäletate, et pidime siis neljale selle algsele, panime punni paika ja nüüd peame selle, mille me liidame, liikuma sellega lihtsalt nii mitme põrkega siis selle arvutelli peal paremale. Nii, on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ehk siis nüüd vaatame, mis numbri tuli, 15. Arvutelli meetod siis ütleb, et see vastus peaks meil olema 15. Proovime samamoodi pallidega. Võtame siis kõigepealt 4 kollast palli, 4 kollast jalgpalli ja siis nüüd joonistame 11 palli. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nii, nüüd on meil 11 rohelist palli ja 4 kollast palli. Ja kasutame siis seda loendamise meetodit, siin siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja tuligi täpselt 15. Ehk siis loendamise meetod andis ka selle sama tulemuse. Aga ma näitan teile ühte uut meetodit, et ma teen selle nüüd ilusaks väljapaistvaks. Matemaatikud on siis välja mõelnud sellise viisi, et võiks üles kirjutada numbreid 11 alla. See on siis 4 plus 11 ja siis kirjutatakse joon. See joon on siis sama, mis see võrdusmärk. See ja plusmärk on siis juba tuttav. Ja nüüd selle asemel, et me siin peaksime neid palliksi joonistama, siis on väga kaval viis asju üles kirjutada. Et nüüd selle asemel, et me siin 11 liidame, võib me võtame kõigepealt ühekohaliste, nüüd on siis esimene koht ühekohalised arvud, nüüd on siis, kümnend koht. Ja teeme ainult arvutuse 4 plus 1. 4 plus 1. No seda võib siis teha ka siin samas arvutelje peal. On siis neljale lisame 1, ehk siis saame 5. See on 5. Ja nüüd selle võime kirjutada siia alla. Ja nüüd siin teisest teeksime samamoodi. Samamoodi liidaksime kokku arvud, mis siin on. Aga siin on ainult 1, siis tuleb üksi alla kirjutada, lihtsalt suun on alla, ehk siis ülemised liidame kokku ja siis kirjutame alla. Ja näed, vaata, mis välja tuli. Et on meil sama arv, mis siin. Ma tõmbasin ka juhuvast jooned alla. Ehk siis see meetod selle näite põhjal andis sama vastuse, mis see ja kõik need meetodid, mis me siin kirjutatud on. Aga et mitte nüüd pimes uskuda, lähme katsetame ühe teise näitega. Nii, võtame näiteks siis 27 plus 8. See on nüüd selle, kuidas me eelmelt üles kirjutasime, nüüd kirjutame seda üles selle uue meetodiga ka. On 27, 8 plus ideeme ja siis tõmbame joon alla. Nagu eelmisel ekraanil, siis siin ka kasutame seda lihtsamat, et need ühekohalised, esimesel kohal olevad arvud, liidame need kokku. See on siis 7 plus 8. 7 plus 8 kasutame siis joonemeetodid selle asja teada saamiseks. Teeme siia joone.
alustame seitsmest, nagu näetsite. 1, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lõpub siis 15. 15, 13, 16. Ka. 11 ja 12. Nii. Nüüd võtame teise värvi ja loendame ära. Ja siis 7. Alustame nüüd 8 ülesse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Ehk siis see arv, mis meil siin tuli, on 15. Kirjutame selle siia välja 15. Ja nüüd, kuhu me selle nüüd 15 kirjutame siia? Me mäletame, et pidime võtma need arvud, mis siin kokku liitma ja siis kirjutame siia alla. Aga siin all on sisuliselt ainult üks koht. Et kuidas seda siis teha? No, kavalamad Mart juba arvasid ära, et siia tuleb kirjutada 5. Ja 1 me kirjutame, jätame meelde selle. Ja siis meelde jätmise abimees on siis siia ülesse kirjutame. Et kirjutame siia üles, et selle jätsime meelde. Ja me saame edasi minna. Nii, edasi minnes siis see teise sammuna pidime tegema, et liidame nüüd kokku selle osa siin. Ja kirjutame vastuse siia alla. Kuna nüüd siin all ei olnud ühtegi numbrit, siin on siis 0. 0 plus 2 ei anna midagi, aga kuna me jätsime meelde ühe siin, sellises eelnevast arvutusest, siis me saame, siis me peame selle ka liitma sinna. Eks siis 2 plus 1 on 3. Ja siis vastus on 35. Ja samamoodi võime siia kirjutada 35, kes on tuulimad ja oskavad peast arutada, siis seda asja kõik ei olegi vaja läbi teha. Ja nagu te näete, et kui me nüüd kasutaksime pallimeetodit, siis see pallimeetod peaks olema, ta on ikka väga tüütu siin juba ära seda realiseerida, et me võime 8 pallikest joonistada siia